Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün umarım her geçen günden daha iyisinizdir. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Temel kavramlar konusunu işlemiştik ve en son giriş kısmında refleks hareketler 1 ile ilgili sorular çözmüştük. Şimdi bugün yine temel kavramlar konusunun bir alt başlığı olan başka bir konu işleyeceğiz. Tek ve çift tam sayılar arkadaşlar. Bugün ama özellikle bakın belirtiyorum, tek ve çift tam sayılar. Yani herhangi bir sayı değil. Tamam mı? Ne olacakmış o? Tam sayı olacakmış. İsterseniz çok lafı uzatmadan, zamanımız kıymetli, süremiz az, bu sene beraberiz inşallah. Hemen alt başlığımıza girip yavaş yavaş yine refleks hareketler oluşturmaya başlayalım sizlerle. Ve akabinde yine bunların soru çözümüyle videolarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Tek ve ne diyoruz? Çift tam sayılar diyelim bakalım. Bakın şurayı özellikle belirtmek istiyorum. Bunu da aslında bugün böyle bir soru geleceğini düşündüğüm için değil ama herhangi bir çevremden birisi hocam işte tek ve çift e, sayılar illa böyle eksi 2 eksi 3 olabilir mi diye sorunca ben de bunu böyle çok önemli bir şekilde belirtmek istedim arkadaşlar. Evet, tek ve çift sayılar eksi 2, işte eksi 3, eksi 5 bu tarz sayılar olabilirler. Çünkü bunlar birer tam sayı. Bakın altını çizdim zaten buraya. Yani rasyonel bir sayı olarak tek ve çiftlik düşünemeyeceğiz. Biz rasyonel bir sayı, tam da öyle demeyeyim, hani tam olmayan mesela 5 bölü 7 gibi bir sayı konuşamayacağız biz bunun tekliğini çiftliğini. İlla tam olmak zorunda. Bunu aklımızın bir köşesine koyalım arkadaşlar. Peki tanım nedir? Hemen bakalım. En kıymetlimizle başlayalım. Çift tam sayıyla. Nedir abi bu çift tam sayı? Hemen izahımızı yapalım. Şimdi çift tam sayı abi, içerisinde herhangi bir sayının eğer iki çarpanı varsa en az bir tane. Bir tane olsun yetiyor yani. Hemen yazalım. İçinde en az bir tane ne bulunan arkadaşlar? Hemen şöyle yeşile dönelim. İki çarpanı bulunan tam sayılara biz ne diyoruz? Çift tam sayı diyoruz. Bu önemli. Şimdi isterseniz ufaktan bir antrenman yapalım. Mesela ne diyelim? 8 sayısını alalım ya da 6 sayısını alalım. En basitiyle başlayalım. Şimdi 6 sayısını incelediğimizde ben bunu 6 çarpı 1 şeklinde yazabiliyorum. Bunda bir problem yok. Ama benim istediğim şey neydi? İçinde en az bir iki çarpanı yazabiliyor muyum abi? Buna bakacağım. Devam edelim. Peki 6 çarpı sayısını ben 3 çarpı 2 çarpı 1 diye yazabiliyor muyum? Yani yazabilirim. Niye yazamayayım, değil mi? Gördüğünüz üzere bakın, içinde bir tane 2 çıktı mı çarpan olarak? O zaman biz 6 ne diyoruz biz? Çok basit bir anlamda çift. Şimdi bunu detaylı veriyorum fark ettiyseniz eğer konuyu anlatırken. Çünkü zaten anahtar burası. Anlatabildim mi? Hani bu konuda eğer soru kaçıran arkadaşlarımız varsa buralara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü anahtarlar burası, tanımda gizli. Matematikte tanımlar ve yorumlamalar çok kritiktir, çok önemlidir. Bunlara dikkat edeceğiz. Anlaştık mı? Devam edelim. Mesela siz hocam 7'ye mesela çift tam sayı demeyeceksiniz o zaman benim anladığım kadarıyla. Bazen işte burada da yanılıyoruz. Hocam bunun içinde de 2 çarpanı yapabiliriz diye hemen arkadaşlarımız çıkıyor. Evet, yapabiliriz. 2 çarpı 7 bölü 2 şeklinde yaparız ama ya abi bak, zaten başlarken nasıl başladık biz bu işe? Tam sayı olarak başladık, değil mi? Düşünüyorum şimdi, tam 2'yi yazabildiğim durumda yanındaki sayının da tam sayı olması gerekiyor. Mantıklı mı şu anda? Çok da değil. Ha, demek ki bu çift tam sayı olamaz diyeceğiz. Anlatabildim mi? Var mı problem? Şimdi mesela bunun için işte tam sayı dediğimize göre eksi 6 da mesela benim için bir nedir? İşte çift tam sayıdır. Bir deneyelim. Hocam nasıl yazabiliriz bunu? Yine eksi 6 çarpı 1 de yazabilirim. Değil mi? Eksi 1 çarpı 6 da yazabilirim. Ne bileyim, eksi 3 çarpı 2 de yazabilirim. Ya da işte devam edeyim. Eksi 3 çarpı 2 çarpı 1 de yazabilirim. Yani bana bir tanesinde eğer 2 getirebiliyorsan içinde nasıl yazarsan yaz. Ben buna ne diyeceğim? Çift tam sayı diyeceğim. Bu kadar. Mesela 8 diyelim ya da 4 diyelim. 4'ü incelediğimizde basit arkadaşlar. Basit başlayıp ileri doğru gideceğiz. Dediğimi unutmayın, tamam mı?
4 dediğimizde hocam ben bunu 2 çarpı 2 yazdım. Sen bir tane istiyorsun. Birden fazla da olabilir. En az bir tane istiyorum. Anlatabildim mi? Baktım 2 tane, 3 tane, 4 tane hiç umurumda değil. Ben bir tanesini görüyorsam yeter bana. Diğerleri olsun ya da olmasın. Olması benim kârıma, daha fazla var değil mi? Ama bir tane de olsa yetiyor. İşte gördüğümüz bu sayıda benim için nedir, yine bir çift tam sayıdır. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki hocam, ya bu tek sayı ne? O zaman tek sayıya geçmeden önce dikkatinizi bir şey çekmek istiyorum. Bunlar şu geriye kalan, mesela şurada 2 yazdık ya arkadaşlar. 2 desek, şu geriye kalan sayıların çarpımına n desek. Yani format olarak, cebirsel olarak biz bu ifadeyi 2n şekline dönüştürebiliyoruz. Doğru mu? Peki hocam bunda da öyle diyebilir miyim? Mesela buna 2 desem yine, şuna da n desem. Yine 2n olabiliyor. Yani format olarak 2n şekline benzedi. Mesela şuna yine ben 2 desem, değil mi arkadaşlar? Şu ikisinin çarpımına da n desem 2n. O zaman biz çift tam sayıları cebirsel modelleme yapmaya çalışırsak eğer, bu cebirsel modelleme çift tam sayılar için nasıl ifade ediliyor? 2n şeklinde ifade ediliyor. Bundan kuşkumuz yok. Peki. Tek tam sayı nedir kardeşler? Hemen ona bakalım. Hocam şimdi bakın. Çift tam sayı kim değilse o da tek sayıdır. Doğru. Bir şey tam sayı olarak düşünelim. Zaten tam sayılardan bahsediyoruz. Bir şey çift tam sayı değilse o zaman mecburen ne olmak zorunda kalacak? Tek tam sayı kalmış olacak, değil mi? O zaman tanımı da terse döndürebiliriz. İçerisinde hiçbir zaman iki çarpanı olmayan sayı diyebilirim, değil mi? Çok rahat yazabilirim bunu. İçinde hiçbir zaman iki çarpanı bulunmayan sayıdır. Şimdi yine aynı yoruma denk gelebiliriz arkadaşlar. Şöyle diyelim isterseniz. Mesela 7'den bahsedelim. Hocam 7 tam sayıdır. İçinde 2 çarpan da yoktur. Yani mesela asal olduğu için hatta bunu 7 çarpı birden başka bir şekilde yazamayız. Ya da 15 sayısını düşünelim. 15 sayısını, evet, 15 çarpı 1 de yazabilirim. 5 çarpı 3 şeklinde de yazabilirim ama ben bunun içerisine hiçbir şekilde bir tane bile 2 koyamam. Hocam ama yine bak, az önceki gibi burada da yapalım. Ben bunun içine 2 koyup 15 bölü 2 yazsam olmaz mı? Olmaz kardeşim. Bak tekrar vurguluyorum. Tekrar vurguluyorum ve en zor sorular da buradan geliyor. Uyan biraz, tamam mı? Seni düşürüyorlar. Hocam nasıl çift değil sen böyle öğretmiştin. Nasıl tek değil böyle öğretmiştin dediğin dakika yanılıyorsun işte. O yüzden bu antrenman gibi düşünme bunu. Aslında bu bir kural senin için. Anlaştık mı? Şimdi burada 15 bölü 2 sayısı bir tam sayı değil işte. Buna dikkat edeceğiz. Yani bu şekilde yazamam. 2 sayısı da o zaman hiçbir şekilde içerisinde olmayacaktır. Peki format olarak şöyle desek. Acaba bunların her biri 2n-1 şeklinde yazılabiliyor mu? Ya da 2n+1 şeklinde yazılabiliyor mu? Bir deneyelim. Mesela 7'yi oluşturmak için şurada n'e 4 yazsam. N'e 4 yazdığımda bakın cevap ne geliyor? 7 geliyor. Sağlıyor değil mi? Peki burada n'e mesela 3 yazsam yine cevap ne geliyor? 7 geliyor. O zaman bunun için doğru. Diğeri için bakalım, mesela 15 için. Değil mi? 15 sayısı için bakalım. Hemen inceleyelim. Neydi? 2n+1 ve 2n-1'i inceleyelim. Şimdi mesela ben burada n'e 7 versem, bakın n 7 ne? Tek sayı değil mi? Cevap ne geliyor? 2, yani 7 yazarsak buraya 2, 7, 14, bir daha 15 olmuş oluyor. Bakın 15 sayısını elde ettik. Peki burada ne yapalım? N'e 8 diyelim. 2, 8, 16 ve eksi 1 çıkartırsak cevap ne gelir? 15 gelmiş olur. Yani tek de yazsam, çift de yazsam 2n-1 benim için bir şey değiştirmiyor. Ne anlama geliyor? Bir tek sayı. O zaman nasıl biz çift sayıları 2n modeliyle cebirsel olarak ifade ettiysek, tek tam sayıları da arkadaşlar ya 2n+1 ya da 2n-1 şeklinde. Daha çok model var ama yani en bariz kullanılanları bunlar olduğu için ben de sizlere bunları ifade etmiş oldum. Anlaştık mı arkadaşlar? Çok güzel. Peki bir tane daha soru sormak istiyorum. Sizce sıfır bir tek midir, çift tam sayı mıdır? Sıfır. Bence cevap biliyorsunuz. Evet. Aranızda bu sıfır tam sayısına çift tam sayı diyenler var. Şimdi düşündüğüm zaman bakıyorum içerisinde 2 yazabiliyor muyum mesela sıfırın? 2 çarpı sıfır dediğimde 2 çarpı sıfır ne eşit hocam? Sıfıra.
Bu durumda bakın işte görmüş olduğumuz sıfır sayısı benim için çift tam sayı tanımına uyuyor. Evet, doğru, harikasın. Peki hocam, şimdi uyanık arkadaşlarımız da hemen buradan bir cümle kurması gerekiyor zihninde. Sıfır sayısını ben ikisiz de yazabilirim. 3 çarpı sıfır. Ben az önce ne dedim size? Şunu söyledim. Eğer bir kere bile o çarpan formatında bir durumda bile en az bir tane 2 yazabiliyorsan o sayıya ne diyecektin? Çift tam sayı diyecektin. Mesela hocam sıfırı ben 3 çarpı sıfır yazabiliyorum. İçinde 2 yok. Ben de biliyorum kardeşim, yok. Ama tanıma uyacağız. Mesela eksi 7 çarpı sıfır yok. Hocam eksi 101 çarpı sıfır yok. İstediğin kadar yaz. Ama 2 çarpı 0 da 0 değil mi kardeşim? Ve içine ben 2'yi koyabiliyor muyum bir defada olsa? Evet. O zaman sıfıra ne demek zorundayım işte? Sıfır çift tam sayıdır demek zorundayım. O yüzden notumuzu alalım. Sıfır neymiş arkadaşlar? Sıfır tam sayısı çift tam sayıymış. Şimdi burada herkes hemfikir. Şimdi yavaştan refleks hareketleri geliştirelim arkadaşlar. Nedir bu refleks hareketler? Şimdi artık tek ve çift kavramını anladıysak bunlarla yapılan işlemleri incelemek durumundayız. Bakın çok önemli bir şey diyorum. Çünkü bizim karşımıza çıkacak sorular genel itibariyle tanım artı bu 4 işlem üzerine kuruluyor. Hemen yazalım. Ne diyelim? Tek ve çift tam sayılarda, çift tam sayılarda işlemler diyelim. Zor mu hocam? Zor değil ama ufak tefek böyle ayrıntılar var. Tamam mı? Şimdi bunu şöyle anlayalım. Refleks bir diyelim. Aslında böyle bir şey dememize gerek yok. Hepimizin bildiği bazı kurallar var. Tabii ben bundan eminim ama bilmeyen arkadaşlar için de yine tekrardan bunu söylemiş bulunalım. Oldu ya, unuttuk, yine hatırlayalım. Mesela toplama ve çıkarma üzerine konuşuyorum. Şu an sadece. Kimle? Toplama ve çıkartma üzerine konuşuyorum. Toplama ve çıkarma. Tamam mı? Bu iki işlem üzerine konuşuyorum. Eğer bir çift sayı ile arkadaşlar, hatta biz onu çiftleri Ç ile şöyle modelleyelim. Tekleri de T ile modellemiş olalım. Olur mu? Çift ve tek tam sayıları. Bir çift tam sayıyla bir çift tam sayı toplarsak, yanında da hemen antrenman yapalım. 2 artı 4 mesela ne yapar? 6 yapar. Sonucu gördün mü? Yine çift çıktı. Cevap ne çıkıyor? Çift çıkıyor. Hocam bir çift tam sayıyla bir çift tam sayının farkı ne çıkar? O da çift çıkar. Mesela 8'den 2'yi çıkartın arkadaşlar. 6. Bugün de çok 6 ile çalıştık ama neyse. Yine çift tam sayı çıkmış olur. O zaman bunun da cevabı çift. Biz en iyisi ne yapalım şunu? Şöyle yapalım isterseniz. Silelim. Şuraya artı eksi diyelim, daha mantıklı. Yani hem artısı da doğru hem eksisi de doğru. Doğru mu arkadaşlar? Devam edelim. Bir çift tam sayıyla bir tek tam sayıyı eğer toplar ya da çıkartırsak gördüğünüz üzere ne olmuş olur bu? Ne olur? Bir deneyelim mi? Mesela 3 ile 2'yi toplayalım. Bakın 3 tek, 2 ney? Çift tam sayı. Topladınız. Çok güzel. Cevap ne geldi? 5 geldi. O zaman tek çıkıyor cevap. Hemen notumuzu aldık. Farkı da aynı arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. Biraz daha hızlanabiliriz. Bir tek sayıyla bir tek sayıyı topladık ya da çıkarttık. Ne oldu? Ne hocam bunlar? Mesela 7 ile 3'ü topladık. Cevap kaç geldi? 10 ya da 7'den 3'ü çıkarttık. Cevap kaç geldi? 4. Oo, bu da çift çıkıyormuş. Bak diyebiliriz. Mis gibi. Başka da bir durumumuz karşımıza çıkmayacaktır. Yani o zaman kesin olarak şunu konuşabilir miyiz? İki çift tam sayının toplamı kesinlikle çifttir. İki çift tam sayının farkı kesinlikle çifttir. Bir tek tam sayının toplamı ya da farkı tektir. Tamam mı arkadaşlar? İki tek sayının toplamı ya da farkı yine çift sayı oluyor arkadaşlar. Buraya dikkat edeceğiz. Şimdi şurayı yandan isimlerinizle sileyim. İkinci refleks hareketimize geçelim. Refleks 2. Nedir bu refleks 2? Bu sefer çarpma ile alakalı. Şimdi çarpma işleminde de arkadaşlar hemen şuraya çarpma diyelim. Hocam şimdi burada bir duralım, bakın. Toplama ve çıkarmayı beraber yazdım da şimdi burada sadece çarpma diyorsun. Niye? Bir sebebi var arkadaşlar. Tamam, çarpma ve bölme de diyebilirdim ama demedim.
çarpma diyoruz. Buraya dikkat. Tamam mı? Şimdi yine çift tam sayılar Ç ile, tek tam sayılar ise T harfiyle nitelensin, gösterilmiş olsun. Ben mesela bir tek tam sayıyı çarparsam. Hocam tekin içinde 2 yok ki. 2 tane tekin içinde hiç 2 olmaz. Çarpımın içinde hiç 2 olmayacağı için tek tam sayı olacaktır. Yani mesela 3'ün içinde 2 var mı? Yok. 5'in içinde 2 var mı? Yok. Çarptık. O zaman 15'in içinde de 2 çarpanı olmayacağı için sonuçta yine bizim için ne olacaktır? Bir tek tam sayı olacaktır. Peki bu çarpanlardan birine çift tam sayı ekleyelim. Bir çiftle bir tekin çarpımı ya da yer de değiştirebilir. Çarpma ve toplamanın yer değişme özelliği var bu arada, değil mi? Ama çıkartma da olmayabilir. Ha, işlem bazında olmayabilir ama teklik çiftlik bazında bir şey değişmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Çift ve tek tam sayıların çarpımı ise hocam bak şimdi şunda mesela hiç iki çarpanı yok da şunun içinde olduğu için sanki çarpımda da en az bir tane iki olur gibi, değil mi? Mesela şöyle düşünün. 6'yı düşünün ve 5'i düşünün. 6 çift ve 5 tek. 5'te yok ama şunun içinde bir tane 2 çarpanı yok mu? O zaman çarpımda da 2 çarpı 3 çarpı 5, yani 30'da da bakın 2 çarpanı devam etmiş olacak. O yüzden çarpımdan cevabımız yine ne gelecek? Çift gelecek diyeceğiz. Peki son olarak 2 çift tam sayı. Hocam double çift olur ya. 2 çift tam. Ya birinde zaten en az bir tane var. Diğerinde de var. O zaman en az 2 tane ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Yani cevabımızda double çift tam sayı elde etmiş olacağız. Burada da hemen hemen hepimiz aynıyız. Refleks hareket 3 ise bambaşka bir şey ama ondan önce buraya bir izninizle not yazmak istiyorum. Şimdi uzaydan uzaylılar da gelse matematik, tabii biz müneccim değiliz değil mi? Yani ilerideki olacak olayları bilemeyiz ama uzaydan uzaylılar da gelse refleks bir ve refleks 2 hareketini, yani bu kuralları değiştiremez. Anlaştık mı? Bunlar bizim için kesindir. Bunları kimse ne yapmayacak? Değiştiremeyecek. O zaman şöyle diyelim mi? Refleks bir ve refleks 2 kesindir. Tamam mı arkadaşlar? Bak net. Hiç tartışmaya gerek yok. İki çift tam sayının toplamı. Tartışma çift. İki çift tam sayının çarpımı. Çift. Bir tekle bir çiftin farkı tek. Bunların hepsi kesindir, tartışmasız. Şimdi gelelim o zaman refleks üçümüze arkadaşlar. Refleks 3. Refleks 3 de tahmin ettiğiniz gibi ne işlemine geldik? Bölme işlemine geldik arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi niye hocam çarpmadan ayırdı? Şundan dolayı. Hocam iki çift tam sayının toplamı, çarpımı vesaire bunları öğrendik. Mesela soru şu. İki tane çift tam sayının çarpımı çiftti. Peki iki çift tam sayının birbirine bölümü de, yani oranı da çift olur mu? Şimdi sen şöyle dedin, bak tekrar yazayım, sözcüğer yazı kalır. Çiftle çiftin çarpımına çift dedin. Hocam çiftle çiftin o zaman bölümü de çifttir dersen hapı yutarsın. Böyle bir şey yok. Olabilir, olmayabilir. O yüzden refleks 3 biraz ihtimal konuşacağız. Kesinlik konuşmayacağız. Bir çift tam sayıyı bir çift tam sayıya bölsek ne olur? Şimdi yan tarafta da antrenman yapıyormuş gibi düşünelim. Mesela 4'ü 2'ye bölsek. Hocam 4 nasıl bir sayı? Çift tam sayı. 2 nasıl bir sayı? Çift tam sayı. Cevap ne? 2. 2 de çift tam sayı. Doğru mu arkadaşlar? Okey, doğru. Bunda bir problem yok. Bakın çift çıktı cevap. Peki 6 çift tam sayı mı? Evet. 2 de çift tam sayı ama cevap 3. Yani tek çıkıyor. O zaman kesinlik yok. Daha ilginç, daha da ileri gidelim isterseniz. Tersini yapalım. Mesela 4 nasıl bir sayı? Çift tam sayı. 6 da zaten az önce görmüştük bakın. O da çift tam sayıydı. Böldük birbirine. Allah Allah. Anlamsız bir şey çıkmadı. Ama tam sayı çıkmadı. Yani anlatabildim mi? Yani bildiğimiz bir şey. Rasyonel bir sayı ama tam sayı değil arkadaşlar. O yüzden bunun rasyonel olduğu için tekliğini çiftliğini konuşamayız bile. Yani biz buradan pas geçeceğiz. Bunu hiç konuşmayacağız. O zaman ne yapacağız? Hemen şuradan notumuzu alalım. İki çift tam sayının birbirine oranı çift ne diyeceğiz? Çıkabilir. Anlaştık mı? Ama hocam tekte çıkabilir. Ama hocam ikisi olmayabilir mi? Evet. Rasyonel olabilir.
Yani o zaman ben burada kesin şudur diyemiyorum. Bir ihtimale düşüyor. Anladın mı demek istediğimi şimdi? Devam edelim. İkinci durumumuz çiftle çifti düşündüysek hocam tekle teki düşünemez miyiz? Tabii ki düşünürsün kardeşim. Aynı mantık devam eder. Tekin teki oranı ne olabilir? Hiç uzatmayacağım artık. Bu mantıkla devam edebilirsen bu örnekleri de sen ver istersen. Cevap ne olabilir? Tek olabilir. Anlaştık mı? Ama buradan mesela hiç gelmeyecek bir durum var. Çift asla getiremezsiniz buradan. Bir de rasyonel olabilir. Yani ben hangi iki tek tam sayıyı birbirine bölersem böleyim asla çift gelmeyecek gibi. Lan zaten çünkü içinde iki yok. Ne üstte var ne altta var. Hiçbir yerde iki yok. Nasıl getirebileceğiz değil mi mantıken? O zaman iki tek tam sayının cevabı asla benim için çift gelmeyecektir. Tek olabilir. Mesela 15'i 5'e bölün 3 gelir. Ama rasyonel de gelebilir. Anlaştık? Şimdi başka? Hocam bir çift tam sayıyı tek tam sayıya bölemez miyiz? Ya da bir tek tam sayıyı çift tam sayıya bölemez miyiz? Bölürüz kardeşim. Mesela çift tam sayıyı tek tam sayıya böldüğümüzde çift gelebilir. Ya çok ihtimal var. Fark ettin mi? Anladın mı demek istediğimi? Mesela 6'yı 3'e böl 2 çıkıyor. Ama 6'yı 2'ye böl. Bak aynı mantıkta hiç uzaklaşmaya gerek yok. Bu sefer de ne çıktı? Tek çıkabilir. Dediğimi anlıyorsun. Peki şöyle yapalım. Yine 6 olsun ama aşağısı 5 olsun. 6 bölü 5 olsa. Çift bölü tek. Bu sefer de ne çıktı bakın? Rasyonel çıktı. Peki tersini düşünelim. Teki çifte böldüğümüzde arkadaşlar ne çıkabilir? Tek çıkabilir mi? Yani mesela kaç diyelim teki 15'i 6'ya bölelim. Yok abi olmuyor. Çift çıkabilir mi? Olmuyor. Buradan da arkadaşlar ne tek elde edebiliyoruz ne çift elde edebiliyoruz. Tamam mı? Yapacağımız tek bir durum kalıyor. O da rasyoneldir. Tamam mı? Yine bir düşünelim yanlış bir şey söylemeyelim. Çünkü bunları ezberlemeye gerek yok. Yani aklımızdan böyle ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunları düşünerek cevap verebiliriz. Değil mi? Sorusu olan bence yoktur. Anladık diye düşünüyorum. Peki o zaman yolumuza devam edelim. Şimdi refleks 3 içinde uyarımızı buraya hemen alta yazalım. Neymiş refleks 3? Uyarısı şuymuş arkadaşlar. Bölme işleminde ne yokmuş? Kesinlik yokmuş. Peki arkadaşlar ben niye o zaman böyle bir şey yapıyorum? Bir de onu sorgulayalım değil mi? Yani niye hocam bu kesindir bu değildir diye bir mevzunun içerisine daldık biz bir anda sorunun içerisinde. Arkadaşlar hani şöyle sorular var hatırlarsanız. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Kesinlikle doğrudur. İşte bunlar için dalıyoruz arkadaşlar. Buraları iyi bileceğiz. Peki devam edelim. Bir sonraki duruma geçelim. Evet. Şimdi refleks 4'e geldik arkadaşlar. Refleks 4. Şimdi bir de şu mevzuyu konuşalım. Acaba bir sayı tabanım olsa, sayı tabanı A, bunun da kuvveti olsa ya da diğer ismiyle neyi? Üssü olsa, bu da ne olsa mesela n ya da 2n fark etmez. Önemli değil. Yani biz bir üssü sayı oluştursak kısaca a üzeri n şeklinde. Şimdi a'yı ben çift aldığımda, bakın a'yı çift aldığımda sizce buradaki a üzeri n de çift olur mu? Şimdi sorgulayacağımız şey bu. A'yı tek aldığımda yani tabanı tek alıyorum. Tabana göre hareket edebiliyor muyum acaba? Buradaki a üzeri n ifadesi de yine tek sayı olur mu? Bunu konuşmam gerekiyor. Sizce olur mu? Olabilme ihtimali var arkadaşlar. Anlaştık mı? Ben şimdi olmayanı anlatayım size. Sonra burayı daha düzgün bir hale getirelim. Mesela şöyle düşünün. Olmayanla başlıyoruz. Ne aldık taban çift? 4 aldık. Hani bu tek ve çift tam sayılar negatif de olabiliyordu ya. Çok basit bir örnek. Hatta sıfır da olabiliyor mesela değil mi? Şimdi mesela gittim üstünü çift aldım. Yine. Yani ben ne almış oldum? Bakın A tabanını çift seçtim. N'i de aslında şöyle yapabiliriz arkadaşlar. N'e de çift diyelim mesela burada. Olur mu? Şurayı silelim. Burayı tek çift diye ayırt ederek gidelim. A çift N'i de çift seçtim. Bakın 4'e 0. Cevap ne geldi? 1. Ne bu? Tek sayı.
Sıkıntıya soktu beni değil mi? Peki. İsterseniz devam edelim yine. Yine A'yı çift alalım. Biraz şöyle inceleye inceleye gidelim. En iyisi bu sefer tek alalım. Yani evet A'mız çift, taban hala çift ama kuvveti tek aldığımızı düşünelim. Buradaki acaba A üzeri n sayısı bu sefer yine aradığım şey tek mi çift mi mevzusu ya. Ne oluyor? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar ne verebiliriz mesela buna örnek olarak? Şöyle diyelim. 4'e 3 verelim. 4'ün küpü 64 yapar. Çift çıktı hocam. Allah Allah. Allah Allah. Acaba doğru mu? Şimdi hani bir mevzu vardı. Kuvvette tek ve çift olabilmede bunlar negatif ve pozitif olabiliyorlar ya arkadaşlar. Şimdi mesela 4 üzeri eksi 1 alsam mesela. Bakın kuvvetine tek. Eksi bir tek sayı. Değil mi? Taban yine çift. 4. Cevap 1/4 oluyor. Yani rasyonel de olabiliyor. Ya bakın şimdi burada aslında bizi sıkıntıya sokan mevzuyu anladığınız gibi bence. Bakın şu kuvvet sıfır olduğunda bir problem çıkıyor. Yani kuvvetle alakalı bir mevzu var. Kuvvet mesela negatif olduğunda bir problem. Acaba bizim bu az önce söylediğimiz ifade yani tabana göre hareket etme bu üslü sayılarda kuvvet pozitifken gerçekleşiyor olabilir mi arkadaşlar? Yakaladık. O zaman ne yapalım? Hemen notumuzu alalım. Şimdi diyelim ki o zaman bizim bir A üzeri n ifademiz var. Tabii ki tekrardan şöyle bir refleks 4 yazalım temize. Buradaki n pozitifken n pozitif bir neyken tam sayı ise ve burada A eğer çift ise bizim için yani kim bu A'mız? Tabanımız. A üzerinde ne oluyor bakın? Çift tam sayı çıkıyor. Birebir aynısı çıkıyor. A eğer tek ise A üzerinde ne oluyor arkadaşlar? Tek oluyor. Bunun haricinde yine kesinliğimiz yok. Yani uyarımızı yine alta yazalım. Refleks 4'te de yine ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Refleks 4'teki kural da ihtimaldir. Anlaştık mı? Ama bunu düzeltebildik. Fakat ne yapmış olduk? Kuvvetleri pozitif alarak tabana göre ne yapmış olduk? Tabana göre hareket etmiş olduk. Şimdi bu bölüm bitmiş oldu. Tabii ki daha bunlarla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde pozitif ve negatif sayıları anlatacağım. Yine refleks hareketler halinde. O daha da kısa sürecek. Ve pozitif, negatif ve tek çift sayılarla arkasına akabinde yine bir soru çözümü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.